guys, once again welcome back to my channel. Jodi kunba manu notun sai ase koile toh morom para subscribe kuri dibi, like kuri dibi aro share kuri dibi. Aji la khobor toh eneka ase ki Manipur te kunba suspected Kuki militants khan para Naga manu la ghor cholai dishe koa ase. Etu ke All Nagaland Students Association Manipur para condemn kuri kena janaishe. Aro student la statement te koishe ki duita community ke bi etu nishina jhamala te, etu nishina kam para situation toh bishi dangor nokuri dibi koi kena tai khan para urge kurishe. Etu la information first te etu janai di ase. Next khobor toh eneka ase ki kunba manu khan Suku Valley jaishe koile toh apni khan dikhi thakibo jaga kiman sundur ase aro kiman bhal ase. Etu Suku Valley toh Kohima te ase, apni khan sob manu jane. Pani gira time te, eneka laga season time te, tate ekta lily flower koina ekta ase. Etu hodai every year eman bhal para etu flower toh olai thake. Hoile bi this time khobor hisab te koa ase ki etu flower toh bishi noola hoishe koa ase. Aro bishi etu laga bishi important kotha olai ase. Kile mane etu lily flower toh alag jaga te nathaka laga ekta flower ase. Mane alag jaga te nathaki mane dunia te etu flower toh harai jai ase. Etu karne ami khan Suku Valley te ki ase koishe koile etu bhal para maintain kuri kena etu flower toh naharai dibo karne rakha laga ekta flower ase. Etu toh this year te eman noola hoishe koa ase. Aro khobor hisab te koa ase ki tate chutu chutu bamboo thake, etu bamboo bishi olai ja karne harai ase bi koa ase. Aro kunba toh preserve kuribole initiative loa toh bishi komti ase koi kena etu bi janai ase. Namdura aro Mon majot te ekta bridge ase, etu bridge toh posong din bia hoi jaise aro etu repair kura ke poisa bishi kharcha hoi jai ase koa ase. Etu karne Konyak Union para etu poisa toh recover kuribo karne Tizit unit ke gari khan laga contribution poisa collect kuribo karne tai khan para permission grant kurishe koa ase. Konyak Union Vice President para koa ase ki Tizit unit khan ke, Tizit unit ke etu poisa toh collect kuribole tai khan ke ijazat dishe koa ase. Aro tai khan para koa ase ki two wheelers gari khan ke 20 rupees, three wheelers gari ke 100 rupees, commercial four wheelers ke 200, aro regular four wheelers khan ke 100, aro heavy commercial vehicles khan ke 300 koi kena tai khan para eneka collect kuribi koi kena koa ase. Aro tai khan para aro koa ase ki kiman ta gari khan ase, etu ke cooperate kuri dibi koi kena tai khan para janai ase. Aro etu collection toh June 24 para lui kena September 22 tak, this year 2023 tak collection kuribo koa ase. Aro union para koa ase ki etu laga contribution aro expenditure report toh etu laga completion hua time te tai khan ke report kuribi koi kena KU union para janai ase. Aro tai khan para aro koa ase ki jodi etu la further information lobo kuishe koile toh etu screen ke dia laga contact number ke apni khan contact kuribo pare. Dimapur te pani bishi girishe koile toh hodai flood ola la dikhi pai. Etu ki karne ase kuishe koile toh manu khan chapra khan aro misha mishi ke nara khan ke phelai kena rakhi di aro nala toh pura block kuri di. Etu karne Dimapur te hodai flood ola laga dikhi pai. Aji Dimapur Municipal Councils khan para Dimapur Urban Council Chairman Federation aro GBs Union ke illegal dumping, chapra khan aro waste khan nara te phela laga te check kuribi koi kena tai khan ke empower dishe koa ase. Tai khan ke power dishe koa ase penalize kuribole aro checking kuribole. Aro tai khan para koa ase ki first te, first offense, mane phela manu first te log paishe koile toh 1000 charge kuribi koa ase. Second, etu same manu para second times aro offense kurishe koile toh 2000 charge kuribi koa ase. Aro third time kurishe koile toh 5000 charge kuribi koa ase. Etu karne ami Dimapur te thaka kiman jon ase, etu khan ke request kuribole mon ase. Ami khan eneka la waste khan, misha mishi chapra khan nara te phelai na rakha para pura nala toh block hoi jai aro pani toh bhal para flow kuribo napare. Etu para ami khan ke flood ola la dikhi pai. Etu karne ami khan etu avoid kuribole etu bi request kuri ase. Aro Dimapur Municipal Councils para etu GBs Union ke aro Dimapur Urban Council Chairman Federations khan ke koa ase ki etu laga receipt bhal para takhan ke report kuribi koa ase monthly. Aro taikhan para etu poisa tu lui kena sanitation aro waste management colony aro wards khan ke etu laga expand kuribo koi kena Dimapur Municipal Councils para tahan ke janaise. Etu laga information bi apni khan ke share kuri di ase. Next khobor tu eneka ase ki Ensong Area Frontal Organizations aro Liangmai Councils khan para allegation kuri ase ki kunba manu para, kunba individuals para nations workers ase koi kena claim kuri kena kuntu Peren district te ekta rasta banai ase, etu ke bishi dikdari di ase koa ase. Aro union para koa ase ki December 19, 2022 para lui kena kunba manu para hodai din ahi kena dikdar di ase koa ase. Machines khan la chabi lui lobo aro tate la workers khan ke abuse kuribo aro harassment kuri ase koa ase. Aro union para meeting loa time te koa ase ki manu khan ke etu laga kam kuri kena ja homoi te etu khan laga anti social elements activities khan tu nukuribole laga janaise. Aro takhan para koa ase ki individuals khan ke etu laga activities khan carry nukuribi koa ase. Union para aro koa ase ki bishi sal para rasta condition thik nathaki na bishi dukh pai ase. Etu nisna rasta tu ami khan banabole aha tu sob manu ke, area manu ke etu rasta good condition tu deserve kuri ase koi kena takhan para janaise. Next khobor tu eneka ase ki Railway Protection Force Dimapur Railway Station Assistant Commissioner para Thursday din te press conference te janaise ki taikhan para January para lui kena June majot te 15 bacha khan ke rescue kuribo parise koa ase. Aro seven tu mota khan thakise aro eight tu maiki khan thakise koa ase. Aro etu operation tu Actions Against Human Trafficking etu laga under te taikhan para operation kurise koa ase. Aro etu bacha khan tu Childline Dimapur te taikhan para tate pathai dise koi kena tahan para Thursday din te press conference te janaise. Etu information bi share kuri di ase. Next khobor tu eneka ase ki Arunachal te jua kali gari ekta driver aro tai la malik jai thaka homor te rasta te gari tu skid kuri kena gari tu girise koa ase. Gira time te etu gari laga malik tu spot te murise koa ase aro driver tu bishi jokhom hoi kena hospital te lui jai kena ase koa ase. Etu la information bi apni khan ke share kuri di ase. Police khan para aro koa ase ki etu kinaka hoi kena etu accidents tu hoise koi kena etu laga jankari tu driver ketia bimar tu bhal hoi jabo etu time te hi tai laga statement te hi janibo paribo koi kena police para etu koise. Assam te pani bishi gira karne flood olai kena 5 lakhs manu nisna ke etu flood para affect hoise koa ase. Aro report hisab te koa ase ki ekjon manu murise koi kena etu khobor pa ase. Assam State Disaster Management Authorities khan para koa ase ki etu ekjon manu muri ja tu this year flood ora te first official report ase koi kena taikhan para janaise. Aro flood affected area tu 12 districts te etu flood para affect hoise koi kena etu report bi taikhan para share kurise. Etu bi apni khan ke short para etu janai di ase. China te at least 31 nisna manu murise koa ase aro seven jon jokhom paise koa ase. Etu ki karne ase koile tu ekta restaurants te ami khan bhat paka la gas etu cylinder tu phutise koa ase. Phuti kena 38 casualty hoise koa ase aro 31 tu mura laga confirm kurise aro seven tu jokhom pa la confirm kurise. Etu seven jokhom pa la te ekjon tu bishi critical condition para hospital te admit kurina ase koina khobor janai ase. Aro report hisab te koa ase ki nine manu ke taikhan para etu laga incidents te arrest kurise koa ase, including etu restaurant la malik milai kena. Etu report bi apni khan ke share kuri di ase. Next news tu eneka ase ki Indian Prime Minister Narendra Modi tu US country te state visit karne tai jai kena ase, ami khan dikhi thakibo. Aro tate etia tai Washington te ase. Tai tate ja laga ki achievement hoise aro ki agreement hoise aro ki development hoise, etu laga take away olop sabo. First te ase ki Defense, ami khan defense koishe koile toh bishi importance hoi jai. Kile mane ami khan laga neighboring country toh like Pakistan, China toh nuclear power ekta country ase. Toh ami khan India toh bishi ekta danger jaga te ase. War olaishe koile toh tai jun toh dushman ase, India toh ekbar para khatam hoi jabo. Etu karne India laga priority ekta ki ase koile toh defense toh dangor banabole laga etu ekta ase. US te Narendra Modi ja toh ki achieve kuribo pari shuka ase koile toh etu defense laga moi olop koi dibo. GE Aerospace aro Hindustan Aeronautic Limited tai jun milai kena Memorandum of Understanding sign kuri shuka ase. Tai jun milai kena Indian Air Force khan karne fighter jet engine banabole, etu banabo karne tai jun milai kena agree kuri shuka ase. US khan pra fighter jet laga engine dibo aro India khan pra fighter jet banabo, etu engine loi kena tai khan pra etu agree kuri shuka ase. Aro etu agreement te GE Aerospace pra F414 engines bi dibole aro banabole etu laga agreement bi kurishe. Etu laga first take away ami khan ke janai di. Second take away tu ase ki arm drone. Etu drone ase, moi screen ke dekhai dibo. Etu khan ke koi. India khan pra US laga etu kinibo ka ase. Etu ki ase koishe koile toh General Atomic MQ-9 Reaper koi kena mati etu drones te. Etu drone toh India pra US laga kinibo koi kena etu agreement bi kurishe koa ase. Etu drone pra ki kuribo koa ase koile toh Indian Ocean te surveillance kuribo koa ase. Kile koile toh China khan pra Indian Ocean te bi bishi activities thaki, etu khan karne surveillance kuribo koa ase. Aro second te ase ki Pakistan. Pakistan sponsor terrorism khan India bitor te border par kurina ghusi kena attack khan bishi kura laga ami khan dikhi na aishe. Etu khan ke surveillance kuribole etu bi takhan janaishe. Aro third te China khan etu Arunachal te nohoile toh Ladakh la border te bishi jhamela ola laga dikhi pai aro tahan la activities bishi dikhi pai. Etu khan sabole karne etu drone toh lage koishe. Etu karne India pra etu kinibole bi tai khan ke deal banaishe koa ase. Next take away toh space. Space koile toh moikhan akash laga opor te moikhan tate scientist khan alag alag khan thaki ami khan ke sa laga, space sa laga. Etu ke India aro US toh milai kena kam kuribole la kotha kuri ase. Aro koa ase ki India astronaut kunba manu scientist International Space Station 2024 te NASA aro aerospace khan milai kena India manu pathabole taijun eke logote kam kuribo koi kena etu la agreement bi banaishe. Next take away tu ase ki H-1B visa. Etu ami khan visa la kotha kurishe koile tu, jodi ami khan US jabo koile tu ekta documents pai, passport nisna. Etu ke visa mate ami khan. To etu visa tu India te banai kena hi tate US te jabo pare. Etu laga Narendra Modi tate visit kura time te tu etu laga ekta agreement banai ase koa ase. US government pra H-1B visa tu renewable kuribole introduce kuribo koa ase. Kile mane Indian manu khan bishi tate kam kura bishi ase. To tai khan India te ahi kena visa tu expire hoile tu India ahi kena nabanai kena US te banabo karne etu tai khan pra etu banabole la kotha kuri ase koishe. H-1 visa tu non-immigrant visa ase koa ase. Etu tu US companies khan ke Indian manu khan ke kam kuribole allowed dibole laga ekta ase koi kena etu laga information bi apni khan ke janai di ase. Aji la khobor tu iman te hi wind up kuri di ase. Video pasand paile tu like kuri dibi, share kuri dibi, aro napahori kena apni khan notun sai ase koile tu morom pra subscribe kuri dibi koi kena janai di ase.